Ta lo fale aingo le tua le nei fiafi. O maia. Tātou tāpua i atu i le tua le tamā. Le tua le alo. Ma le tua le ngangpa ia. E o te le maia sina upu me le fionga le tua e whaatomua ina ai. Le whaamata e fio le tātou mtanga luenga. E mawhai au na e apai fo mai whaatalofa. I se tamā, se tina, se uso stua fine. I le nei tūla fiafi. O le alofa mai o Iowa o te pese ai lava e whaavavau. O te whailoa atu i lo ngutu lou whaamaoni. I lea tūpulanga ma lea tūpulanga. Awa ana au whapeane. I ati na e le alofa e whaavavau lava. O le langi lava e whaatumuina i ai lou whaamaoni. E langa statu wha amene via le atua le nei fiafi. Whamai o le alofa o le atua o te pese ai lava e whaavavau. I lea au ngā tupulanga ma lea au ngā tupulanga. Whamai au te whaailoa atu i lo ngutu. Le vi ingo le atua, se langa statu wha amene. Le tio foi te talo le au auna le atua o Mose. Ao wa atu Mose i tu ainga se fuluma le luo o Israel. Wa pu o na po e so i fua maola ai. O na whaapea leo le au na le atua. Leo li ie wa whai lava oe ma mea mātu te ronofo ai. I lea tūpulanga ma lea tūpulanga. E whape nā se la ngona le nei e fiafi. A o tili alul mai le nu o le atua le nei fiafi. Wa tātou iai taimi winga ma taimi whai o le nei soi fuanga. Ona te talo leo le atua i le nei fiafi. Whe soa ni mai le tātou tāpua inga. Ina ia mawhai ona e langona ina le tā ua le tātou sauninga le nei fiafi. Ia mua lunga ile vi inga o le atua. Ia fo i mai le whaatau waa i tonu o mtanga ruenga e tolu le nei fiafi. Ia vi ia le alofa o le atua. O le alofa o le atua o te pese ai lava e whaavavau. E whape nā le nei fiafi. Ngā velo lo leo whatawa e whai mawhonga. Ia o le sunga le taitai o kato. E le ngata fo i leo le whai launga whaaptoa le nei fiafi. Ia e whape iloa i atuai le whaamata e fia. O le ainga o le atua le nei fiafi tā lofa lava. Whamalo soifua manuia. Whamalo tātou taupati mai le nei fiafi. E ala tātou te ave le vi inga ma le whaamua i le atua. O le ou le ngā luenga o lo tātou au na mga lulue ai. Whawhera i whaaptole le au whai ngā luenga le atua. Tau le tonu e le o tau penga mai le tātou te tai au ao. Ia e whawheloa i lau whai ngā luenga le tua e sunga i whawhengainga mo lātou wharitua. Sunga i au ao mo lātou wharitua le nei fiafi. E ngata fo i leo le whaatamau le tātou ngā luenga. Sunga le toi ina whawhautua sawa ina e liu. Whawhele i atu le suafa manu malo Jesu Keriso. Le ngata fo i lea fia whawheloa i atu i sunga i toi ina mo lātou wharitua. Ia se iau o lawe nei o tātou mātua. O i lātou o e pō le whala maula le muri la. A wale atua ma le ngā luenga o lo tātou au nai. Whawheloa i fo i le nei fiafi le tātou au talavou. Ia vai malima o le ngā luenga le atua whawhele i atu le nei fiafi. Te loa ia wa e awa ana motu le pā wa sila fia le au whai ngā luenga. Ia o le mātou langolango sua ma le sunga le awao ia tō via.
E langa statu fa ameni. Ia na vele lo leo fa tawa e fa filo I fa toa ia le sunga te time tanga venga ia East Division se langa statu ameni. Le sunga ia Pastor Meki Fesolai ia na vele lo lima tau matau ia fa filo I fa toa na ona. Fa manuia le atua le tatu tapua inga le nei fiafi. Ma ia tu mau le atua lo na lava vi inga nei se ia o le whaavavau. E whaavavau lava la tatu tu lai whaatasi. Ia matalaina le sauninga le nei fiafi o le whonu talo. I lona vi inga e fitu, e iwa suma le fitu. I le pese fou, lima se lau suma le lua le pese tuai. Pe tau sia e a au e Yesu. Lau whaia tātou talo, lo mātou ta mai o le langi. Mātou whaaftai le nei fiafi wa mwhaia ne e tapu au ina o lo lātou soifua mo lo mātou wola. Wa mwhaia na mātou mafuta lo nuu la loifo le nei malu. Mātou te avatu o le vi inga o le whamanu ma le whanetanga I lau fio. O wa o e ou le nei ngā luenga o lo mātou ona o mātou tau ai. Na mātou whaaftai le avanoa le nei fiafi, mātou te nono manu atu ai lau fio. Le nei sauninga le atua o le whono talo. A mata e lau fio,
A fioi follow ang pa ia I finangalo mo mātou wha moe moe. E na ia mawhai ana mātou langona ina le tā ua le nei sauninga. Ia vi ia lau suafa e whaavavau, vi ia lava lau suafa e whaavavau e whaavau lava. Amen. E lo tātou tau nuu mai fo i le whatu o tātou sauninga le nei whiawhi. Tātou teo mai sa atu I le atua o tātou mana onga I le nei pō. Se langas tātou amene. Pa mai le whamtalanga a le atua I a Yeremia. Yeremia I e wala au mai a tea. Ono o tali atu le a te oe. Ma wha I loa atu I a te oe o mea te tele. O mea whaingata, o mea wa e leiloa. O na o wha ailoa atu le ia. Te oe wha penale nei whiawhi mta ngā ruenga. E le mawhaia e lo malosi. E le mawhaia su tātou I loa. E tātou te whaalango lango ia ao le atua. O ia e ou le ngā ruenga o lo tātou au nai. Vi ia le atua le nei whiawhi. Tātou tu ina atu le tātou ngā ruenga au au. Mai lava le tātou au na tai au au. Te tonu e leo toe pō se sila fia. Ia ua matua lava lona soifua. Ao le te talo I le atua, I ai le whaamalo longa le atua I lona soifua. E le ngata o le soifua lau le lei. Ia e whaasili lava le wha le nganga. Awa le tai ina o le tātou ngā ruenga. Le ngata fo I leo o ia tātou la fo I atu I le atua le tātou malu. Se langas tātou amene. Ia sao mauli le fausia ina o le malu o le atua. Tātou te tāpua I sao loto ai I le upumoni le atua. Tātou manatua fo ia le tūtino lana ngā ruenga. Ina ia mawhai o na fōa I maini le tamau a inga le atua. Ina ia mawhai o na tātou fausia le malu o le atua. Te talo I fo mo a inga te itas. Se langas tātou wha amene. Talo ina ia maua e o le tamau le tina. Ia o le whanau. Le wha malosi. A wane I wha vai se a inga I runga le ala o tātou ia le upumoni le atua. Tātou ia I taimi wha ai uma taimi winga o le soifuanga. Ia tātou la fo I atu I le atua. Tātou manatua fo I nei whiawhi whai la unga. Se langas tātou wha amene. E iai le anga le leima le alofa o le atua. Ia alu ma le mana le ufolofola le atua le nei whiawhi. Ia or tu ina atu le tātou tā ngā ruenga le nei whiawhi pe ese mana onga I lau finangalo. Ia ona wha adia mai le nei whiawhi tu ina atu I le atua. Te langas tātou wha amene mo mana onga wha aptoa tā ua le nei whiawhi. Tātou la wha iatu le au whai ngā ruenga le atua. Pe ana u whai atu e le mawhai e lo malosi. A tātou te wha alangolango maturi vai le atua. E soani le atua I le tauolo tātou ngā lulu e ai. Wina atu le mana onga le tasi ia le ailoa. Ia ona whea ngailo I tātou ma tātou whono talo. O te loa le ai, I o le atatu to tuli whaatasi, I a le langona lo se leo, I o wala wina lea le sunga le whawhengainga I a pasta meki, I ana te whaewina I tatu se talo la tatu whaamolalo I le atua, e alo le talo.
taimi fo ina faita winga le afionga paia le atua a fai we su mai malau tu spaia ta to le fa tasi mau ile evangelia a Luka lo mta po valu a olona fai upo luas ful male lua che yo ole luas ful male lima to si ile fai upo toris ful male lima che yo ole fai upo toris ful male iva ona to si foi ile fai upo fast ful male tolu che yo ole fast ful male valu Luka e valu a olona fai upo luas ful male lua che yo ole le luas ful male lima to si ile fai upo toris ful male lima che yo ole toris ful male iva ona to si foi ile fai upo fast ful male tolu e yo le fast ful male valu a fai wa mawala tusi alanga le hotel mai sa ameni tau fi mai lo tusi la fai tsalo le tolo mato to ma pa ia lo e fi mai langi o mato sa ungi e fai tau matatala lau kanona o lau fale te o mato talo e lau fio e ui lau vai na tusi lo mato nganga a le au no malau fio mato te le ma malamba on fai tau mato talitonu le tolo mato tama talo le lo nganga pa ia fa tasi mai pa manuia mai ate mato on o Yesu ameni tato fai tau fela flafua ia o maliwa ia mono so o ile tasi aso ile va o fetala ia tu foi o ia te ilato tato o ia le tasi tu vai ona la to tu va atu ile ona la to ane lea ua fafangu ia te ia ua fape mai lealie o lea ua vavao ile matangi mapeau ole vai on mavai ai lea ua malu si ile fai upo toris ful male lima ona la to o mai lea e mata ile mea o faia o mai ia Yesu wala to wilo atu le tangata o I fafo ia te ia te moni o lo nofo o ia iva o Yesu o ofu ia ma uata mai ona la to mata wai lea ona ai oi mai lea ia te ia o le nuu umo katara ina ia maliu ese o ia te ilatou a wau o ia te ilatou le matau tele ona maliu a elea o ia i le waa ua toe fo i atu ina fo ia tu ia oi I lou ainga ma ia fa matala atu I mea te tele ua whaia I le atua ia te oe o na alua I lea oia ua tālai I le ai umai I mea te tele na whaia e Yesu ia te ia toi si ira whai upoe fast food mare tolu walu ane ia I ona tua ma pai ane I le tu patu o lona ofu ona utu lo lea o lona puna toto ua fetalai atu Yesu na pai mai lava se tasi a te au a wā ua uiloa ua alu atu le mana na ia te au
Ona whetala ia tu le o ia te ia. Lo wafo finye, i nā whāloto tele ia oe, o e ola I lo whātua tua, I nā luia oe, ma le manuia. Ole. Ala ba si ame, ole tos fu mala iwa le nga ngatai, tau ing fa mangia mai le tua, fa ita winga le fiong pa ia le tua, I taimi of none la tu na tu tai tanga luenga, se fi au mo tato ni nei, a fiafi fa tai. Tasi alvi inga lea tasi alfi upufa mole o te tangi lo te maa tātou langi wha tasi mai. Lo whaftai le dawa nong whaino mō fwoi ne fiafi la iai lumor tātou whalitolu vi ia le tua o awanoa o mea le au maua mai le tua whatau fwoi mō tātou li taimi tuso nei fiafi o tātou o mai ai masu mai tala au mai vi ia le alofo le tua o te loa o lo whangasolo tātou ia ai o le whono ana le la na mau ai ia o le tātou toe whono te talo lea i le fiafi nei le tātou whatolu ia o le vai asfou ia o le a Whaila wale whono talo na tanga luenga la tauia o le tūlanga lana lena iai le whono tanga ia mai whaftai i le tue lawa noa ia whaiana maua i le hawhiaf nei. O le fionga le tua whai mai l'apostolo Paulo ma whaiana e maua le malosi ma o maua le malosi pe a tele mai ia tele lava a ona
na tele ma whaateleina tātou I le whionga le tua. Kia I longa toe whapena mai, I longa toe whau tātou I le whiawhinei po a. Lango lai tele ai le whionga le tua. O le tahua na o le whiawhinei, o le whionga le tua, tātou te whalongolongo iai, o maui ana tātou. Len tātou whitau wina ma tala ia si tia Yesu o tala masani. Masani na e whaafonga iai, ma tātou whalongolongo iai, whamtalaina e leo whelaunga e se foi lona tāua, so se taimi a lai whaonga inai. E iai alo nao ngā, ia te oe, ia te au, mai tātou umalawa, iai le sona, e mawhai o na tātou le sona mai ai, ma si tia, fausia ai lo tātou ola, au auna, le ola whinau, le ola tautua, I le tua ma lana wala au. O le whionga la le tua, e te tau ona, e le tauna I titi ate oe. E te tau na tele, e te tau iai le, e whesam tau pe tolu, ma wheu pe sfuma fitu, mai a ieltus pa ia ma le whionga le tua, ona iai le I tātou le ola tu mau, maua, au ngai tus pa ia le upu maua, e mau, ia, e esel mau ai, toi alu na, o le, whapenala le ata o le, whionga le tua, I le kalesia, ma tangata o le tua. Ao ona ia I tātou le whionga le tua, tātou le pole le se mea, e tūlai mai, to se mea e tupu mai, e le popole iai ia tangata o le tua ia po I lātou ua filifilia e le tua. O le whionga la le tua. Ia ua whai nei ma sulu ia te oe mau de tangata au auna I le tua. O tātou sa le iloa I lang sala, tātou le iloa po whea na tātou iai, ia ai whaftai le tua na ia le lafo ina o e mau tangata sa se ma le iloi lang sala ia a o lea ua tātou iai I to tonu o le whiau malanga luenga le tua whiwhilia wala winai tātou. O tātou la, mai o tātou wha mai tuspia wha peia tātou o mamoe o se. Tau lo mamoe o se, no winga ua le iloa le taitai, po whea le ala na iai, e le iloa le mamoe to e foi, ai o lai e le taitai e mawhaina sa ili iai, ia ma to e maua mai iai, ia le mamoe. O tātou la, sa pei tātou o le ata na o mamoe na le iloa. Pita I le whiawhi nei, tātou whaitau wina o le whionga le tua, pai mai Jesu e le na o mea ai, e o lai tangata mea I tino lea, ai o lo o tau tala foi Jesu, ai I le mea ai whale nganga, whitalai Jesu mea ai whale nganga, a whitalai lai Jesu mea ai whale nganga, no inga lai whitalai Jesu I lana upu, po lana whionga, ia po le saunoanga Jesu, o lo tau tala iei o lo o wheta lai Jesu, ina ia mawhai, o na tātou mauai le whiawhia. O tangata lau le tua ai maa ona pe tele iei le whionga le tua, pe tau mawhai le whionga le tua, nā te iloa lo na le langona whiawhia, le langona poi lea e mawhai ona tau sāwhia, le langona e le toe, langona ai fōlinga pala, fōlinga auleanga, fōlinga aulelei e tauna iai, e sa vese, fōlinga lau tangata o le tue le whiawhine e te tauna mawholofola mai, ma uloa atu
ia maowai atu o tangata saoa ia o lea o te launga iai. O le awhiawhi la nei, o le fionga la le tua, i le maule na tātou whitawit. O tala ese o to mai, langa o tala pai mai na mafua na lātou wō i le si tū vai, ia le au so o no le upo Yesu. E ui ana lātou wō le upo Yesu, ai, fai mai le fionga le tua te fai, tau e le fai upo Yesu ma lima, a pā tātou whitawina, ia le fai upo Yesu ma lima. Ya, kali isi, ia tātou. E fitau tātou upuna e lusu ma lima, ia. Ui ala i so o Yesu ai ele i ato toa lo lato i lole lei o Yesu. E ui ai so o na filifilia whapitoa e Yesu lato te mafuta whewai ai sa lato silingia po ai. Ele i mamalama lato te le i tonu po ai lea. A sili la iai a feitau fe mai le fionga le tua i na ua tupur whawhitauri. Oi nana i loa ai po fea tonu. Na o ono le upo Yesu sa te tauna lātou te tonu e po a whawhitauli e o mai. Te tauna te tonu o Yesu lea lātou te malanga whatasi. Peitai whai mai ina ua umale wa fia i whawhitauli ua bevesi solo po fea le me maua ai le tofi le mu. Ua ato atu vale, ua popole, ua fefefe, o le i lopo fea a ngai ai, tau lia foi o lātou nei o tangata whaiwhaiva, e lātou te iloa, po le ale, foi le malosi mai o ngalu ma te au, ma mtangi e lātou te iloa, teimi whapena, a o le teimi lea, ua mtua sola le atamai, sola le poto, sola le iloa, o tua le iloa, fefe, si o ana whailong fasili ai latou, po o ai lea na whaia, le wakenga. Ai, te tau lai whai mai Yesu, na fasili Yesu. Tore, oi whea ea, oi whea ea, o whea me o iai, o whea o iai, lo o tau tali tonu mai a tau. O fea o iai lo tau whatutua, o fea o nae ta fea ai, o fea nae ta whau i whai whatutua. Te loa e whapena fo i tātou. Nau le ata lea taimi o Yesu mauna so. E ui ana mafuta ma Yesu, ae na le tali tonu le wawenga. E le i na whailonga fasili at oilea le na whaien me lea. Na o whafangu Yesu. Na lātou whangua Yesu. Ai na lātou tu fasili. Whai Yesu no tangi, wha file mu. File mu sami. File mu mea uma. Ai fasili. Wai ele na whai ele mea. Tō fia tātou e sau le lotu, e sau, wha fia na sau, ai le ai ase meo iai. Tō fia tātou e mahalosi tere fia le lotu, ai uma alu fale le ai mase meo iai siringia po fea o Yesu e isi whatutua o fea eli lo tau talitonu mai o fea lo tau whatutua o fea o iai nao le ata fu nao tātou e mai mo tātou le fiafi nei le karesia o fea o iai lo talitonu i le ao o mai whaafita uli ia fotua i mai o fea o iai lo tātou tutu mo le tua. Nau mena, e ui aina mafuta ma Yesu, au nei ngalo. E le e vele mafuta ma Yesu, e a fia ma iai ma ui ai tātou i whaafita uli malo losi o soifo. E tofo ai po fea o iai tātou.
alena ta uala na mata Yesu na o no le upo Yesu fai uifo le toe fai ua Yesu fa file munta ta ua se mea a mata Yesu ai toe fai ua Yesu se me se amene mo Yesu a mata Yesu toe fai ua Yesu ona le leile se mea alen tatu yaile tatu aso fie le na mata upo le tua ia to ilalo umata to longa tonu ia toe fai ua le upo le tua ba nei tatu fie se lau pusene tatu maftang ia ai na ro tengie te tai o fe au mane ai fai u fuale kia ole tulanga la naole le tatu te ole mo ia le tatu te au nei le tua ai ia fai lu siti pa tai le ole te tai mau mai ai fautuanga mau mai ai ia melilei e te mwhai ai ona toe fausia ia leola au na i le tua fei taula fei maile fei upuna e lusu matolu walu lo la tau waa o tō wha ia ona tō ifo lea o le wha i le vai o sofia o la tau waa ua talingoto alu ui ana mafuta mai Yesu ia walu alua ua to i titia ngoto mai fa pena tatu fa ngamlanga le tatu te fo lahu wali soi fonga le tatu te yai o isi wa leva na ma ngoto la sawa a o leva na ngoto au i le fe matispaia na fa ai atu o tali ngoto lono o tau fa ifoa o to i titia fano fefelo popole Dese tal tonu o iai. Do fia tātou alala mai o lewa na ngoto whaafia, toi aliali mai, toi ngoto, mā ngoto, ia o ilen tali ngoto, toi toia, toi titia ngoto. Ai whaatai sa ia Iesu. Mai lea ona lātou o ane lea ua whangu ia te ia whapea mai le ie. Lea mātou whano na tūle o ia, wa vāo le matangi. Ma pea ua le vai, na ma vai ai lea, ua malu. Au noa ma Iesu, whawhitau le soifuanga, e tātou te le maua, le malu. E vesi tangata, fefe tangata, popole, i o lātou wola ne whano, ngalo ai, o la ia Iesu ia lātou. To fia tātou na maua e whawhitauli, halu whasolo atoa, le iloa Iesu, na ona tau otia, so olome. Iesu whalau so. Pe mai tispaia, na malu, le aso lea, ono Iesu. Tau lea, a mata Iesu, le upo Iesu, na leina lato fo lau, vai uifo, matangi mawha, na whai ua Iesu. Pa penal tātou fo lau, ngar soi whanga lea tātou te iai, tātou te iloa iai, matangi mawha o mea tutupu, mea tūlai mai, o mea te mo whailifile, whaasise ai tātou, whaafefe ai tātou, ia awane i maualo tātou whiwhia, awane i ais whamoe tātou, mai a iai Iesu, o malu. Awane ngalo, a iai Iesu wholanga. Olona lua. Tauana, ia mata ia Iesu, ia toe whai u ia Iesu. I tātou le, vangale taun tātou vangalo na lua.
vi tau mai vanga nei la na folau ona le upo Yesu o lo tātou folau se folaunga wa fia I matangi ma fa o te lona e te sila fia ma tātou I loa o le lalolangi lea o tātou iai o se lalolangi e le o toi file mu so fa moe moe ua le o iai se fa moe moe mo tātou so I fonga nei a fai tātou te fai maila apostolo a fai ngata lo tātou wha moe me lo langa nei fai mai leo o le apostolo fionga le tua ua siri lo tātou a ma leie tangatou e vai le tātou ele lona lua pe tu lua ai siri ma leia ta ua lea o tātou iai se fonga nei manatua o lo iai Yesu folau. A mata Yesu, whai o Yesu. Malu ai. E ina teimi e luka ai le tai. Le maua sifile muti whalongo lava lo unsai, we le aiso unsai to iai. Pusa unsai ua tatia. Maratua. Yesu e malu ai folau. Lona lua o tātou o le maulea lona lua o tātou wanga e mai o le filemu e te le maualawi sesimea e te maua Yesu o tala leana si tia I o le tala fo le tangata leana o Sofia le keona leana tuli Yesu tuli fo fe mai lua fe pua se tulo lena filosofi ia ia te moni o toa tele I te moni nei tono tangata totas pe mai tu spaia o tangata lea e nofo I le tunga mau e fai mo na fale e moe ai fiu tangata fai ei mele lei fa file mu ele mfai ai nofo I mea le te tauna nofo I tangata ola, e nofo I nai mea I tangata oti. E wha maitu sipa ia, ina ua wa ai ele nuu o kātara. Ai I tangata na lātou wofo, o si I tangata I lungo a ao Yesu. Ai na lātou fiu e whai e mele lei, fiu e tau o mai e, ai oso whawhia le tinga ina o tangata lea le oso filemu ai tawhiti mai fiu wha filemu ele mos filemu a o tala lea tātou whaitawina ina whai ungal tala ai oi male nuu ia Yesu e o lātou wa ai wawenga e ape a susu sisi mea a tangata lea wha malolo Yesu fumain ai oi mai Yesu o te pia mafuta pia moe. Ele suinga o tangata pe ao na whaia Yesu le wa venga lon soifuanga e te whaitau e whai mai na ua whaia Yesu wa venga e mai lor tala le upo Yesu tangata lea alu I lo fale ta watu mea te tele na whaia le tua I lo soifua ta mai na alu tangata lea wa avel fe au alu I nuu wa ave yel fe au o Yesu na whaia le wawenga I lo soifu. E ma whaia le atua na whao ngā tangata whatau wā, whao ngā ave yel fe au. Sa mo isa wa amene mo Yesu. Tātou le whiawhi nei le kālesia, whatau wā tātou. Ai ma whaia Yesu na whao ngā. Le whatau wā le nā. O tanga sa nofod me le ini tanga taola iai. Tunga mau. Fiu tanga te tau whai eia me le lei ai le ma whai na le lei ai. E le mos file mu. Whai mai tu spaia. Na ofo tangata. E na ua wa eia le wawenga. Tangata sa whale tonu leo langa. Ai whai e Yesu le wawenga. Nofo ia ao Yesu foi mai leo tu spaia. Pe upunai.
Tolu malvan wa pa fita mo tolu malvan. Iya. Afo ile te moni la te fatasi maia a ua a wina atu ufa pe atu tolu malva. Te vai la tatou iai il tangata ave iai ile tua saltonga toe whaasao loto mai Yesu mai le mesa polonga ai sa toi lalo ai sa whao ngāle te moni lua afe te moni tatou te tonu lea pia ona ma futa tangata iai Yesu o a whawhitauli o a fo ile loto le angsala o lo iai e ma whaia le tua ona mai filemu. Tātou lai vivesi e popole pa pe ao o mai whawhitauri, pe ao o mai sauanga, pe ao o mai la sau mea la whai. Ma whai e le tua. A whai e le ma whai whe maituspai e mai e le tua mea la wātia te ngata. Yo o mai whawhitauri o whawhitauri lea e ma whai le ao le tua whawhengo fie. Yo tātou te lia ina o whawhitauri. Tātou la ia. Ia, aua nei whangaloina. Ao na ia Yesu whai mai nofo. Mai nofo tangata. Pupuna to sumalun. O e nei loa ua lātou pepe tau pupuna to sumalun whamon. Ia. Ya, Pastor Pea. Lei alfa upa torsuma lima fai mai, fai tau e fai mai na o I fafo ia te moni, o lo nofo ia I vai o Yesu, wa ofu ia, ma wata mai o na lātou mātitau ai lea, o le vainga lea, o se vainga winga ese lea, na vaai e tangata, I le vavenga, I le soifuanga na whaia, I se tangata whalongta, ia po tangata foi, fiu e tau wawao. Pū lea te moni soifuanga, manu mā loa o le whiri. Pea o na mafuta ma Yesu, e whaia Yesu le wawenga, so I whanga o tangata, tusa po le ale loto le angsala, whaafile mū pea o, e iai sa o tonga. E ma whaia le tua, na whaafengo fie se whaafitau. Te masau a mene mo Yesu, o le tātou wanga muli, ia. E ma whaia le atua, na whaonga ina tangata, e wa ai whatau wai e tangata. E iel suinga leo langa, e iel file mu, e iel fia fia, e iel wha sauntonga, e iel wha moe moe, e whaonga e le atua. O mea ia e whaia le atua na whai, e le tangata, o iel, le wha malo longa Yesu, le wawenga e whaia Yesu, I lona soifua. Kalesia, ka pena tātou. I stangata e manatu I whae le ai e le au ngā. Ni e manatu o le tangata le au. O oi o le tangata au ngā, o tātou o tangata au ngā, e whao ngā e le tua tātou. Te masamet. Whao ngā. A whain whao ngā e le tua o le vale. Tangata e nofoi, tunga mau. Ai na whao ngai le tua alu e tālai, alu e avel tala, alu e mamoli le whiau, ave lo na ainga, ma ave I a ai. Whitau e whi mai le whionga le tua na alu. Ese a, whao ngai le tua, laupu na Yesu, alu e ave whiau. Pa whi tātou.
Le la Luisi misiona. Misiona le la halua tātou nei centro. Lango i tātou. E me sa amene mo Yesu. Me sa uso asesi. La uso asesi na umufo. Te halua ma la uso asesi. E le ave foi centro. Tātou ngā lue. Lima whatas. Ana whao ngā e le atua le tangata whangita. Ngata le na alu la tola na siva. Nena fia. Iwa tau wawao. E siva mai la. E tatu aso fia. Le alu. E kule siva ka ho. Koe kakala ma le siva. Sa. Ia o tau toi lau langi vai te leo tatu. Ala whenga lungi e lan mana ia la tau haka. Ia o nole. Ore alua mita vale fo ia le staimia alua. Pa pena al whenga soi fo. E se lea kan me na au ia e se me mai lau whenga lunga whaatino. Afta ia bautu ua lena. Ia. Ai whapena mena lena mau ai le. Ore whaavale malosi. Ai le alu fiu vavao, fai e mele le ele ai. Ia siva ai e lungo tunga mau, fia ai lungo meu tanga toti. O lau mena fai. O la filafi mai tu mo pese mai, o fiu e ata ia. Ele mia le ia kia ngā mea e whalanga mea. Ese foi le mena o ye tātou fia a whapea umala, li liu la le tu whalenganga. A whapea umala le tu whalenga. Na me teitai foi li se usu. A me lina, e fo whaitala orisi. Na fo lesi, moli o le angolesi. A whapea ufa nā fia, te titi lau. O over fia. Whapea nāri. O lofa i seo te mai asa waina. O overlon fia. A re fio ngā le tua. O tangata la le rei. O tangata mai. O tangata sa le eise o ngā le iswa moe. Ai na whao ngā le tua. Ilona toi teimi. Nā alua lea. Ai whamai. Ili toi lopolas. Tei unga. Lono inga nā alua. Ummantu spoia. Ili toi whamai. Na toi a fia sisi mea. Lehai. E nā alu avel fe au o le tua. Ia, vānga muri. E le lilo i le atua le ola. Whātua. Mua, ien tātoi, a mata le atua, whai ue le atua, nona lua, fi le mua e mai e le atua. Olon tolu, e le lilo i le atua, lo walala mai le fiafine. Ale fisili Jesu, o fea o iai, lo whātua. O fea i tau whātua. Tau tele, tau so, a pena foi. E le lilo i le atua, lo ala me le fiafine. Oka, le ola tali tonu i le atua. E foi le pafine lea. Na manatu al fine lea. Ai, tolo mai tua. Natu ai le iloa. Pai. Tātou, na o Yesu e whaai loa tangata lea. Lea nā alu ese ai lona mana. Whaai loa. Alu ese le mana o le tu. Au nei lilo. Ia i loa tangata lea. Na iai whaatutua. Sa manatu la iwa lilo. Ai ele isise i loa. Au alua. Whai maitu spai. Wai loa i fotina. Ele lilo ia. Koe le e tātou whitau.
Apa fitau fo be fasu mar fitu ia. Te vai lai te. Na saili po ai. Ba lo lo tu fasili Peteru oi na pai mai. Oi Yesu to tele. Anu manu tanga te pa ia te oi. Ba lo lo. Voi lot fine fa mai tu spaia. Ua le lilo dinalea oia. E loa oia. Lui tanga tau mana pai. Ili aise la ngona o Yesu. Ili alwe se man. Ua loa na fina ngalo le tua e fai loa le tangata e pai a o lai le ola e tali tonu le tua le ia matua tali tonu le tua ai la tispoia walu lua nai wan fa pe i fole walu pe si fian sau ta tonu sau mai lu mai fa fian ngai Yesu en sau tua pio tatu i sa mo pe le ola fa lo alo tatu ai stanga tam mau lunga fo ye ili alu lumai sau tua fa lo alo me fa finile fa lo alo tau tua awan i lo mai le lo ses pai lo pe mai lo foi upule fa sumalvan e apa fitau fa mor ia ise mai sa amene mo Isu mai le fionga le tua lo wa fa fine oka le lo pofensa wai ue Yesu le tangata o la whātua tua ia te ia. Lo ua whawhine. Ea. I nā whaloto te le ia oe. Tangata e ola le whātua tua. Ta ua Yesu a leo le atalii. O lo nā whawhine. Ia o lana wō. O tangata e pele ia te ia. Lo ua whawhine. Tō whini a whine o Yesu. Te whiawhine. Lai tentonu. Tentonu le whionga le tua. E le lilo i le tua. Le ola tentonu. Le ola whatu tua. E le ngalo i le tua no fua nai te alalumia. Lo ua talii, lo ua fine, lo tamao, lo tina, ola whatutua. E le ngalo i le tua, pina ngalo Yesu e whai loa i leo so, e le ngata i leo so, au i latu uma, o e o lo whetaomi, whetu leni mai, whai maitu spoia, na whesili po hai, fiu e, Yesu e whesili, a e le aisasi e whai mai, o ia, te ibangana ana le saili se io ana langona tinalea e maua e loa mai ua le lilo ia te ia lea lana ia whai ai loa le nana upu ia Yesu whai matuspa ia na ia ngā tete na ia whapau ngā tete whapau a le na iloa na va ai e tangata na fa lia ile ao le tua le tangata o le tonu fa tai ai fal tolu le ra tatu wal vala al pone fai al fal tolu fai ale tanga luenga la tu au ni ngalo ile
e le lilo i le tua le ola te tonu. E le lilo i le tua lo alala mai le pone. E se fia mnau mie le tua le nofo falfan. Se me sa mene mo isu falfan. Ma fuana o le ifia isu langi na iftalai le au so o le polo inga sili le nei ia o tau falfan. Se me silin taua mai moa mai le laulangi au kilani tolu utanga luenga ai falfan utanga luenga tolu se me sa mene mo isu. E le anga silsila mai mo sole o le feitanga io o mtanga luenga lai o yo kila mana tua tatou o le tinao nga luenga se me sa mene mo isu tinao nga luenga lai nei tatou lai fa tai le tua la na vala au o fa na vala au wina tatou fa tova o le ngata e lua au tolu a fena atina e mai mama ele atina e mai ni telen mau oa por tama ainga te faul fatu tu se me sa mene mo isu fail tel tonu ile tua le ai se me fa ta le tua e fail le tua ma venga va tai le laulangi mo la tua lofa tai lot sa moa e ele to ile lofa na le lofa le pai mai ata to le wa so soani mai tele on mana mia le tatu ngalo fa tai Australia fa tai America Samoa ya tutui la foi aisia e ile lofa le to ina il fa tu tel tonu ile tua le mafua na to fia mai o melele e si tia ngalo ngale tu e talo mai mo matou le east talo foi matou mo le west talo foi matou mo tatou le ne centro ia mo al farfani e fal tolu le ta mana tua a mata Yesu fai o Yesu lona lua file mu e mai le tua lontol ele dilo le tua le ola fatu te me sa amene mo Yesu fe auna le tua mo tatou le fe nei se tonu e fa lau tele le tua ana fionga ya ai fa mo mo tatou loto ba o lunga se vi ingo le tua ono Yesu amen Ki toe fa leo tele mais na tu fa mene mo fe au matango fie nei fiafi e lo le ua tau penga mai le au fenga luenga ni so le fenga luenga sunga te tem tanga luenga e fie le nganga fa fele ya tu le nei fiafi ngule atu le nganga fa aftai me le nganga fa malo pasta meki fe solai te tem tanga luenga le east ia mo le fe au matango fie le ua fa tau maua il fa fonga le kalesia pon tanga luenga ia ia fa mnyanga le tua ilo soifua fa fualo pelo soifua le tino ai fa sisili le nganga a wale bala au le tua wo bala wina ai fa mnuia le tua ilo sunga fa fenga ma le fale tua ma le no falo ia le tua le tatu fa fonga tanga luenga le nei fiafi ia le tua lo na lava vi inga se yo le fa bau e fa lava la tatu tu lai fa tas ria mal fa lo sunga ti ankoro mo tatu te langa fa mole la tatu fa wina i lona vi inga e fa su mal fa se lau fa su mal fa ile vi inga fo fa mole lima se lau dua su male ono ile pes tu ai fa mole